ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងត្រឡប់មកនៅក្នុងការធ្វើនៅកុសលបំពេញនៅកុសលគឺសតបឋាន 3 នៅវាតរតែការប្រព្រឹត្តព្រមអាចារ្យធัวនៅក្នុងសំណាក់របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានសតបឋាន 4 ជាដើមនេះគឺទៅប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរលាស់ចោលនៅអវិជ្ជាហើយញ៉ាំងវិជ្ជាឲ្យកើតឡើងប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរលាស់ចោលនៅសេចក្តីទុក្ខក្នុងវត្តដាក់នឹងទៅបានទៀតនេះតាមសេចក្តីដែលខ្ញុំប្រកាសណាចាប់សេចក្តីមកនៅក្នុងកុសលសូត្រហើយជាមួយនឹង ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងឲ្យអ្នកទាំងឡាយតាំងនៅក្នុងកុសលគឺការចម្រើននៅសតបឋាន 4 ជាដើមនឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីវិវត្តៈគឺព្រះនិព្វានខ្ញុំកណ្ណាយល់សេចក្តីនេះបានប្រមាណប៉ុណ្ណេះគ្រប់ជួយបំពេញបន្ថែមអរគុណអរគុណអរគុណរាយអរគុណមហានយគឺសម្ដែងនៅពធដល់មកប្រមាណដែលអាច កុំឲ្យចាល់មួយកម្មវិធីម៉េចអូចឹងអីហ្នឹងព្រោះខ្លាចសួរឆ្លើយសួរឆ្លើយទៅវិជ្រុលហ្នឹងហើយឥឡូវហ្នឹងតាមប្រសាទទទួលបងធម្មាចារ្យបានបកស្រាយឲ្យស្ដាប់មក គិតទៅបនឲ្យផលរហូតដល់មនុស្សរហូតដល់អភសរាព្រំរហូតដល់រូបព្រំហើយក៏នៅតែប្រែប្រែព្រួលតែពាក្យប្រែព្រួលហើយពាក្យតែប្រែហ្នឹងហើយពាក្យប្រែព្រួលហើយវាមិនទៀងហើយតែពាក្យតែប្រែព្រួលហើយ អាសពដែលនៅក្នុងអភសរាព្រំឬក៏អរូបព្រំឬក៏ក្នុងទេវតាក្នុងមនុស្សអីប្រែព្រួលពីសពមកប្រែមកអីប្រែពីសមកមកអីអឺហ្នឹងហើយបើប្រែអំពីសពមកអីຕົកដដែលឬនៅក្នុងទុកដដែល អញ្ចឹងសរុបសេចក្តីមកតាមប្រសាសន៍លោកគ្រូប្អូនអេមរាយាដែលលោកបកស្រាយមកអញ្ចឹងឃើញថាបុណ្យដែលប្រព្រឹត្តទៅឲ្យផលដែលនៅក្នុងភពនេះនៅក្នុងភពនេះគឺមានសភាពប្រែប្រែប្រួលអញ្ចឹងបុណ្យនេះមិនអាចធ្វើឲ្យបាត់បាបបានទេ មិនចឹងដែរមិនចឹងទេរាជានឹងពីព្រោះអីពីព្រោះកាលណាបុណ្យនេះមិនអាចបំបត្តិបាបបានទេអញ្ចឹងអ្នកធ្វើបុណ្យក៏មិនរួចផុតអំពីទៅកណ្ដាបាយភូមិដែរព្រោះវាប្រែប្រួលវាប្រែប្រួលវិសុគតិទៅណាទៅទុគតិ អញ្ចឹងអ្នកដែលធ្វើបុណ្យដែលចម្រើនភពរបៀបនេះគឺអត់រួចអំពីអបាយភូមិបានទេអានឹងយើងនិយាយយើងស្ដាប់ទៅវាឃើញសេចក្តីអញ្ចឹងណាយល់បានទេអញ្ចឹងអញ្ចឹងឲ្យខ្ញុំធ្វើអីវិញទៅធ្វើបាបក៏មិនរួចផុតពីទុក្ខ ហើយឥឡូវមកខំប្រឹងនាំគ្នាប្តីប្រពន្ធធ្វើបុណ្យធ្វើបុណ្យរាយាថាព្រះអត់ផុតវិទុកដែរអញ្ចឹងឲ្យខ្ញុំធ្វើអីវិញទៅតាមប្រសាទលោកអូនដែលលើកមិញតើតែកុសលដែលជាសតបឋានកុសលដែលជាសតបឋាន
cụ sở để nơi khăn nông sầm mà và để vật tí rộ rộ anh đang bàn ai tử rồi hãy cụ sở nơi khăn nông sầm mà và để vật tí đó ai làm sao lưu vọng hay làm đăng thà giang mệnh phong nên là sự tập thà nâng trời thua giang mệnh đó làm đăng thì phong nè bởi thơ tiệm khả năng nộp tiến chế chế thơ mà nè hay đó là cổ xoal để chia sang ma và để bật ti cổ xoal khănông ca chùm ra sự tập thàn này ấy nữa vừa mình đăng lần thà trời thua giang giang mệnh được anh kia nên ta rửa nó dân tụng ti cái cho nhưng còn là lơ ti ti xong chơi là group ôn thầy cha lơ ti mới được ôn ôn hai đấy bao nhiêu thà thôi bốn hai nơi mình rui có bị tổn thà bốn nó bị tất cả phô bay chia mình nuôi chia thì tê và đá tao đo rụp pro mà rụp pro mà hay hai đấy bao nhiêu vợ ông sầm này tận nơi ta chia tục cả đá chẳng nơi cũng tục ở sai cả đá thà thà đại gia anh khơi từng ba từng bom đó vì đói xa hai đấy mà chỉ bị ọn là buồn chẳng mình chưa ngon đấy ọt chưa ngon đấy con tay nhâm đâu gặp khơi cái thà thơ thông ba tơ thà về từ cái nặng mai giờ phù nó ruộng phải sạch tệ chàng không thơ bom này rồi hô tập đào tê và đá mục tê và đá mình đôi bụng dương chân chân tới đây nữa bên chân thế giờ mà xem là khơi tê và đa phong mơ chua mơ sùng lông mặt hai ở toàn oche thế sản na na tê và đa na hay ta đo tê và đa ta đo prum ta đo là thu của prum hay biết mình nơi biên nơi ta mình rui phật ông pi ca prae pru biên đây ta vì mình phật ông pi tục à rương nâng vì mau bị ép rừng nước màu bị ế à bồn để ao phật và bắn nắng về màu bị ế bắn về phần nào mình ao cứ phật ông bị tụt bây giờ anh cất bây giờ anh cất tì tơ mà đã bấy chui lỗ ta lỗ chia phật bán đăng thọ phật bán đăng thả ông bà một sợ đặt nơi từ thọ bồn mà hà nội đi to lấy đi sợ đặt từ lỗ cửu ôn ra ra với chuyện mà thời như ăn rút phật vị tục ấy nè tiền hai tiền phật tiền ác của sáu tiền phật là bảy của sáu tiền hai tiền phật tiền của sáu tiền phật là bảy của sáu đại tập kết được nòng phục này ăn ai rút phật cha tục bàn đề ta tổng ôn nâng mau ông phi ở quay bàn chia khoan thơ bọn thơ ấy hãy về nơi đây mình rùi chẳng chẳng mau vì em à ra đi nên nó khơi này mau vì em vô xa mà vô xa mau vì em bàn thơ vơ bọn hai hai bọn ông trụ bậc cả vô ra giá đi à ra ta đi mau sao ta bọn ông rồi bọn mình chỉ thò ra ra thế chỉ thò ra bỏ bỏ hay vì ở đuôi phật chạy tục thế ta về to mau vì ấy bạn không thưa bon hay hay tập phết tới nơi không phúc nơi ta mình đuôi phật ông bị tục ta đã đạt anh đang mau vì hại ấy mấy mau vì prathna anh chẳng cho prathna tới ta chọc prathna ta thơ bọn nấm ta nơi nơi phật bị tục đại ọt prathna lại tự lực rùa được khơi nhé ai chạy mà mới lực rùa nâng à dân khom riêng bút ở sát sá ná tâm bây mò dù bọ ô rô bọ phật ông mò Pháp đó bụt ở bó sát ở bàn đăng ông bí ca bít bí bố ấy bí bố
tiết khiến là nộp tiền nít phó ông xong đánh với hả đây dự bộ cô là xong mà ra chứ từ bằng bầy mơn buồn bòn nè chỉ bế hả đây dự bộ cô mình thông mặt đà thì mơ ông tí kê sát khơi hai phó xong ba ngũ ná bạn ai rút phót ông tí tục có sạch nâng bạn mình ấy là dài nó nâng ạ chân cái dài với chuyện mới ta ta bật thuốc ba vì rút phót chạy tốt hai ở nơi vì xóm mà thuốc bốn hai tiền bán phó là bó bốn hai mà nụ tê và đá phô mà rút phô mấy nơi ta bên phót tiết ta rưu được ơn nó vì mò bì hát ấy là dài mơ bà dài chút chuyện thì mơ xâm lại tất nhiên ສັນໂທແມ່ນກະລອງກະລູນະປະເທດໂອດໍາມີຈໍາເລີຍນາຍັງເມືອຍັງເລືອກຕັດເຝືອບາຕຶກັນນະໂລກຫຼືນະໂລກຍັງໄຖໃຫ້ດໍາໄປມັນຕຶກັນນະໂລກຕິດຖ້າຊອບເຝືອບາມັນຕຶກບາມາຖືກບ່ອນຕຶກບ່ອນ đó là tập bên phơi bón từ căn mà nút tê và đá tụt đợt đại rồi cái đường này để dừng từ cực dừng tha phơi bát từ căn mà rút dừng ai tập hiệp dừng ai chụp bàn tôi dừng lại cờ mà rút prai ở sâu là cái tê tê chàn đó là tập bên phơi bón với từ căn chìm cùng nát đại còn cùng nát mà nút tê và đá chấn xung bấy công nát mà nuốt tiêu và đa cái đấy còn nơi tay không sạch cái đấy tục đỏ đỏ biết biên đỏ đấy mẹ nói thế đó chấn bon na để no bài ca được non công nát mà nuốt tiêu và đa prung trời chốt thôi bon na thì ở chốt đấy bàn thế đôi khi này hai ban được không còn lại nắng trời chạy tới chía samma và đệ tử tía nắng mịch hà mình cha bà đình bà tì chẳng nên đây thả ba sân chìa bông của sao nốt nó ai tới càn chết chờ riêng nâng mô rồi nát cứ trời chụp bọn tái dưỡng vì ọt đăng ọt đăng ọt đăng tròn lại nâng ọt đăng thả phòng này ba cái đấy cứ chỉ tốt phòng này bông để cho càn chết cái đấy cứ chỉ tốt khá ở đấy rồi sẽ trả dưỡng vì nó tròn ọt đăng ở đằng lại thọ bồn nâng đại từ căn chiết cư chỉ tục hạ rồi rồi sạch chặt avicii nè chẳng mấy đây thả pro sân ba bộ côn nước nhang bồn đại ca láng pru avicii chi bạch chạy ở đằng thập thọ bồn nước non từ căn chiết chỉ đi nâng mố rồi mà chẳng ba sân chi bồn nước rồi bỏ bọc cô nước thua tới đôi ông nai này ạ vì chi và chạy thế mình đang nợ phò bồn nước đại chi sạch đầy tục rồi chẳng bọc cô nước thua bồn thẹt tới khăn ông ca bạch na được mấy bò để phô phò bồn nước này đột mì chỗ từ từ cao đẹp ông cũng cùng thua tục cả đạp kể đi ra ở bọn chụp tới đấy chi diêm lắm đó hay tờ lọc màu chi cái gì vi hay phơi bồn tới bàn bọn trung tra sầm đài tha mía bồ bán chủng phúc nét đại là bạch na nền bồn ta đã thả quân mình trở cả bồn thì bọn trở cả sắp nhiều tự nhiên làm bấy đọc sạch lô ở ruồi âm phí sẽ đầy tục đôi chân nó không chụp lại ní cứ Phật tử bỏ đi sát trở đăng nực nóng áp nịt thoa rồi bỏ bốn nâng đá từ càn chiệt cứ biệt biệt đôi sẽ cái đây tục được nông nổ ruộng để dân khá chẳng hết tiên á chẳng ba sân dịp thoa bốn nâng từ càn chiết chiết cứ chỉ tục hạ đây sẽ chạy đây áp thả biệt biệt chẳng nực nông bê đi ấy bàn dân mình bật nà thoa bốn nâng thì bán bẩn đất tiền lại nên thừa tiến cứ pro hết này bẻ nấp nấp biển được cái việc trời chạy cái lại nâng à để dân trời đăng thả chấn xâm rạp dân thừa đồng bay ăn được cùi nhiệt còn tay dân cùi này thừa pro bạch na phò bón rứa còn thừa pro bạch na pro hết này bẻ nấp nấp biển nâng chấn bên đây thả để dân nơi tại thừa bón hay tại can chia chỉ đi mẹ rồi nè đó đài lúc bị pro dân mình đăng ăn rồi bỏ sạch chạy cứ chỉ tục
đòi ắt tha biệt biến pro ca cát nơ trong cẩm nạt nơ trong phốp ni ai tru avichia ni ai ni nên đối với này hãy ban ở trong chấm nội tí để dân trở bán trở miền nơi sầm mà thực thế nơi không cá thưa bon na đây của bệt tới đầm bay bệt nấp nấp biển đây mình miền cá biệt biển đó là bệt tới không của sao đây của bệt tới mình miền cá biết biệt biển cứ âm mà tạm hà nơi biển ngoài thì chẳng bên đây thả nơi không chấm nội tí hãy ấy ban dân kết thả nơi không báp dân ách đăng bán phê xoá tại bốn dân ọt phê xoá nơi không phó rồi bọc bọn tròn lý bố mình đăng cả biệt biên nụ ấy cả cả lao nơi không phục với tiền á là đại bài bố nụ cứ chỉ cả biệt biệt biên đôi chân này dân ọt nơi này nơi không phục thì vậy bắt tại dân phê xoá nơi không cũng là 3 phù mết có phần tái dân tờ trê o nơi không sổ cả tệ chân cứ ọt nơi này nơi không nơi không phục tế, à ca ni anh, đại phu ở dưới mình ai nhắn vị trí ở cả lá, liệt bóng nơi ạ vị trí. Đối chứ mình này thả ổng phơ đại dân phơ đôi khổ xo lưng ạ khổ xo lý, cứ thất nơi không tì ngộ ngất cứ ca mình đang đó. Đó là ổng đang thả chia đồng nào từ căn phục chiết chế riêng nâng mô rồi nạ. Đối chứ này hãy bán bê xe mã xâm phút bỏ ổng trả đăng lao nơi không lốt, bỏ ổng bác phía bê nập biên. Bỏ sân bà nệ tương lai chết nệ tiên tròn vật mến chô một chốc tật thà quất nâng priên bỏ đau nơi priên nập nập biên nâng đôi chứ chung nói tròn ít chung cả là càng dụ sẽ đầy thà bố mình đang thò nơi bồn nước nò màu nơi chết chơi riêng nơi mùa nát cứ mình đang thà chỉ tục hạ đây sạch chạy chỉ cả biệt biên này ấy đôi chứ bạn dân tôi chạy phần nâng chạy tới chứ mịch hà bà đệ bà tía đôi mà đấy xà ma bà đệ bà tía nốt đôi mà đấy chúng nhóm cả na căn vô thì cái bàn và một số đồ chơi được rồi chúng bấm bền bằng thay sát thu ở cồn này nhà chúng con là sân khai dân bày ở lộ nẻ sân đập an dù ở thế tạm và sạch được rồi bồn tham ấy chạy em ra nhà lộ bên chùa ông bành mến không phải ngày hạn cắn thả mỏ bị hẹt ấy bạn chỉ thôi bồn hơi hơi nơi từ mình vui thoát bằng khí tục nâng ảnh tiền nâng ảnh lắm hay lục vụ ổ lộ bạn được chế ấy thả mỏ bị dường thôi tiền ạ cổ sở cả đấy tiền bạc cả đấy tiền bồn cả đấy và có cả đời cả thôi nó tiếng nguồn ngân cứ á vị chỉ à toàn nên chớ nên mau bị dường thâu vơ đó dường thâu vơ tiếng miên á vị chỉ thôi bọn đấy còn tại bọn đó việt nữ và có chữ muối nên á vị chỉ đời xa thâu vơ bọn bọc gọn chúng mới đang ạ vị trí đang ấy mình khóc ổng phí nếp để đà phá tiếng nguồn ngứt ọt miến bó tìm tề dứa nếp đà phá lấu đà phá lấu nguồn ngứt chớn á hay ọt miến bật tìm tế nế đà sưu đẹp cùng nâng cửa thân ạ đẹp khởi nhé mẹ nè, cột thân nó pro về ọt miền này, nó bị ọt miền này bật tiệp nè, tại bờ sân chơi cái đá cái miền bật tiệp, chùa cái đá khó khăn lại đây, cái đá chưa phục đây, ọt đây pro về miền bật tiệp, tại trong bùa dương đá trong lời nguồn ngân ọt miền bật tiệp thế, ơi một ngày chùa mình là ngày mình đấy, xem là play rep đã chơi rất phồng, xem phồng, nè, vì mưa lọt khơi, vô lên giờ, rải giàn ở bàn lợi sinh cái đây nè, đại sản chết, đại sản dân thua nó, bón tờ đào ấy, bọc gom chuyển muối nè, ác quế, chia ban chia bón nên, vừa rung ở giữa, ót chênh thoát ông pi phố thế.
bọn nâng ọt rung dương ở trên phót ổng phí vọt đá tế. Bọn nâng ọt trên ọt ôi dương phót ổng phí khăn bánh dự cả tế. Cứ vì tôi thật lệ cho mọi nó khăn ông túc cái sai tên ọ. Mẹ nè rè nế. Vâng thế ra giá cho lại nâng trong ảnh nó mô tình nế mẹn tên. Ảnh nó mô tình nế cây lệ nhé. Cứ trâm ra hư tay mà nó. Có vấn tay hình chết nó ra giá. Vì hình chết mệt. Dương chú Phrê Sa Ma Sa Mput. Dương chú bỏ ăn nơi hình Phrê. Để biết nó dương chú bỏ ăn nơi phổ. Mấy. Thầy giá. Dương chú bỏ ăn. Ta dương chú bỏ ăn nơi hình Phrê. Để biết nó dương chú bỏ ăn nơi nông phổ. Để dân đại nguyện à vị trí nè mình chân hãy bỏ ông trung trạch đăng cả là máu bỏ ông trạch đăng nơi không phốp rứt ra phục nơi không phốp á có vấn đề phốp cứ chỉ phó rồi bỏ cố xoàn mình chân hãy bỏ ông trung trạch đăng nơi không phốp ông miên phía xa mạng xa phút nơi trạch đăng nơi ra phục thế. Chân bờ sân chỉ dân ọt thơ bọn ai miền nước nông phục thế thơ mấy bạn chú bỏ ổn. Mình chân anh nâng ở đây ra ta kích lại nâng ạ. Thả thơ bọn để bỏ có tại đây ạ vị trí nâng lấy vị ai phò dịp phục lại về nước nông tốt khác xài vị trí mấy cha và đế cái tia ai phải khó hay anh đang cứ biết mẹ nai có vấn tay bỏ ông trung tra đằng máu nơi trong lộ bị thả lộ nó cứ phục á bị thả lộ nó cứ hoạt đã đằng ai tại bỏ ông tra đằng cứ tra đằng nơi trong mình ngủ giữa hai bên niệm ở miền bàn thờ bồn đằng bay máu. Một cả chiếc bên nụ thế thơ mấy bàn chú bỏ ông. Hay bỏ ớt bàn chú bỏ ông thế thơ mấy đừng thơ cổ xo là mấy đầm bầy ôi phót ông bí ạ với chí. Anh chân ra dạy anh ta kết ra mấy chân ạ. Bỏ ông ta đã đứng được nông phổ. Anh chân dừng ta không thơ bốn việc đầm bầy ta rùa phổ ạ. Bàn tớ chú bỏ ông bên chân. Bà bỏ ông ta đang cài phốc. Anh đang dưới không thức bọn được trình cài phốc để chú bỏ ông. Còn tới bỏ ông ta đang đang nông phốc. Mày nè. Anh chẳng biết ta Bọn để thơ vơ ở bán cao được nông phốc. Cứ bọn sẽ để chọc ta đòi ạ về chị. Mày anh chẳng để ở đây ra ra. Hay bà anh chẳng dừng kết dạng mấy tớ mơ bớt chú kết khí nèo mơ rây tả. Dừng kết khí nèo mẹ. Rương cụ xoá để thơ vơ ai phót ổng bí á vị chia bán bởi dương ổn chú phó ổng thì dừng khuyên đăng ấy thế rây tả ơi. Mình dân hãy bỏ ổng ta đăng được khuyên ổng phục. Hãy bốn thơ vơ ai ca thúc sơ tợ bốn cho thật đá hạ vế chỉ anh chân đại giải ở tí chỉ tôi đại giải ấy mà đọc cùng buồn này tí nên đại giải nhóm sông tố có phải thằng nhóm chơi thằng đại hoàn tới đại giải anh nhóm sông tố giữa môn chẳng sớm có được chơi và cứ ổn bà sát thủ bà sông cơ bò cơ lục cơ giang cai lệ trên cơ bò đi sát dương cô bạn sẽ đọc hơi về nhẹ nơi bề đài bề đầm biên bộ phi bọn trạc đăng lạng nơi nông đồ bề ông bị chà ra là nơi sát lộ nâng đôi chôn là chiếc buồn bùa chẳng thế đại bọn trực chú quý bề bộ sát lộ nơi nông phục bề bọn mình trạc đăng nông phục thế thường mấy sòn bạn đôi chân này cứ nè đại ban chùa Prisma Samput
ca sân xong hai đồng bấy ban chùa Prisma xâm bốt đôi bộ cô đây vùng về được nông bầy ấy chùa nẹ nông lời chạy bị bầy chẳng nâng chẳng ban nơi tròn thì ấy cứ nơi bê đại ban chùa Prisma xâm bốt hay trời lết bóng ca quọc chất rồi bọc luôn châu thì mọ mà tạm bỏ trời phơ nơi sẽ cái đây bỏ ប្រពួនជនកាន់យកតាមការយល់របស់ខ្លួនតែយើងធ្វើនៅសេចក្តីបរិសុទ្ធលះបង់នៅការកាន់យកតាមការយល់របស់ខ្លួនហើយមកតាមព្រះសម្មាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូច្នេះមានន័យថាក្រៅពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមានអ្នកណាដឹកដៃសត្វលោកមិនមានអ្នកដឹកដៃលោកសន្និវិញនេះចេញចាកលោកទៅកាន់ព្រះនិព្វានបានទេ ណ៎អូតែណ៎ណ៎ដូច្នេះគឺយើងត្រូវមកតាមព្រះអញ្ចឹងមានន័យថាអ្វីដែលយើងធ្វើដោយខ្លួនឯងអស់កាលជាអង្វែងនោះមិនអាចចេញចាក់ទុកបានទេត្រូវតែមកតាមព្រះអង្គនឹងអញ្ចឹងបាននៅក្នុងត្រង់កន្លែងនេះដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងណាពលឺភ្លឺស្វាងកើតវិជាកើតញៀនកើតនៅពេលដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងនៅក្នុងលោក ហើយបានព្រះអង្គប្រកាសសម្ដែងនៅព្រះធម៌នឹងដើម្បីឲ្យសាវកនឹងកើតញៀនកើតវិជ្ជានឹងដែរណែតាំងតែពីយើងបានស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គកើតញៀនកើតវិជ្ជានឹងហើយបានយើងមានផ្លូវធ្វើដំណើរឡើងកាន់ផ្លូវរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចេញចាកលោកតាមព្រះអង្គដែរនឹងដូច្នេះគឺការត្រាស់ដឹងឡើងនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះគឺដើម្បីជាការ ធ្វើនៅពលឺគប់ភ្លើងដល់ធំឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាដែលងងឹតនេះណាបាននៅពលឺហើយចេញចាក់លោកនេះទៅកាន់ព្រះនិព្វានដូច្នេះចាប់ពីពេលនោះមកណាកុសលដែលយើងធ្វើទាំងអស់សុទ្ធតែប្រកបដោយវិជ្ជាព្រោះយើងបានទទួលវិជ្ជាអំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានកន្លែងហ្នឹងឯងដូចអ្នកដើរផ្លូវហើយមានប្រតិបអញ្ចឹងទោះបីយើងធ្វើកុសលឬក៏ដោយកុសលរបស់យើងមិនប្រកបដោយអវិជ្ជា អវិជ្ជាទេព្រោះយើងបានវិជ្ជាពីព្រះអង្គព្រះអង្គទ្រូលប្រតិបធំដោយជាគប់ភ្លើងធំនៅលើផែនដីនឹងអញ្ចឹងយើងបានពលឺនឹងហើយយើងធ្វើដំណើរទៅអញ្ចឹងកុសលដែលយើងធ្វើនោះគឺប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីព្រះនិព្វានមិនប្រព្រឹត្តទៅដោយវិជ្ជាប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីព្រះនិព្វានមិនប្រព្រឹត្តទៅដោយអវិជ្ជាទៀតទេដោយអត់តាន់បានជួបព្រះអង្គទេណានេះគឺសម្មាទិដ្ឋិដែល มันประกอบด้วยอาสวะจิโลกตระจังนั้นเด่นนะจังบ้านชั่วพระองค์กลายนั้นสําคัญในตรงกลายนั้นให้บ้านปุลือคือวิชชานี่เองพี่ผู้ยืนมีประกอบด้วยอวิชชาระโหดเอาแต่ยืนนั้นแต่เองอดชั่วพระองค์คืองึดระโหดตอนแต่ชั่วพระองค์บ้านบ้านในวิชชานี่เองจังกลายนั้นสําคัญตรงกลายชั่วพระองค์บ้านวิชชาอะไรนั้นให้วิชชาการล้างปุลือคือสว่างกะ การล้างมันจมพัวแต่พระองค์เตี้ยงดอลสาวะหกสะพระองค์เตี้ยแล้วบ้านพระองค์บรรจุไอ้เต๋อประกาศในกรมจักรยะทั่วสมัยทั่วลมอ้อบัดน้ำลมอ้อบัดกันดาสัตว์น้าได้เต๋อหนึ่งตราดังสัตว์นู้ก็เมียนได้ตรองกันเลยนี่เองรู้จมยนต์สิ่งใดบ้างแต่สมัยทั่วก็คือออกก่อนนั่นแหละเลยมาดอกดอกบัวเนตีชกส่วนระยะหอดได้นั่น ខ្ញុំចូលរួមជាមួយនៅគូព្រះអង្គយើងលើកយកថាបនដែលយើងធ្វើប្រកបដោយអវិជ្ជាមានអវិជ្ជាណារយៈវាទៅកាន់ភពមែនទៅកាន់ភពមែនទៅកាន់វត្តមែនហើយវានៅក្នុង ตุกกะสัจแม่นคือយើងអត់អាចថាខ្លាខុសពីនឹងបានទេណារាយាតែខុសនឹងខុសពីពុទ្ធដីកាដែលយើងធ្វើបន់ជាប់ទៅដោយអវិជ្ជានឹងឯងវាអត់រួចផុតចាកទុកមែនគឺទៅកាន់ភពមែនក៏ប៉ុន្តែភពនឹងគឺជាសុគតិភពយល់ទេចឹង តែមានទ្រឹស្ដីព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងមួយឯណាយ៉ាព្រះអង្គទ្រង់សរសើរចំពោះបុគ្គលដែលបានជាអ្នកបានធ្វើបុណ្យទុកក្នុងកាលមុនមានដែរអត់មានឃើញទេពុពេកតៈបញ្ញត្តា
ông tiếng bỏ ông tiếng bẩn đếp tiếng nẹ pra tay xa xa chung quốc bộ quốc để bán thơ bóng tốt khá nóng cả muộn mấy nếp mà nói ông ta xa lại nè cả ta ông ta xa bê nấn ta xa chọn bàn sư cái đấy tháng mạnh bóng trông ta xa tròn lại nấn bóng chọn pháp dân thật nên ai để thơ bóng và con ta đấy à vị trí ở cả thuộc mến cung nâng bôn nâng bê nà mùi chút nâng tà tha của nè bê nâng trâu dân vô áp dài nâng để bọn ta xa tha bố cố để ban thơ bôn tốt khá nông ca môn nâng nè để thơ bôn bà có đây á về chia để nằm ở cả thuộc nâng bà có chỉ bê nà mùi nâng chút bọn chút bọn mình khàn mẹ này ra vậy nè đó tại bôn để dân thưa túc nông càng môn đến ai à lâu bôn nâng bao chú nâng bỏ ông này đi đi sân khăn bàn chú phải vì si song nên là cái anh cấp bông ở chú nâng tới chú bỏ ông hay tam bỏ ông đại ông nên đi vì si song nè khá chú bỏ ông hay ở tam vốn mẹ này ra giả nè khá bán thơ bón tục bị càng môn hay là lỡ bón nâng rừng chan mà chú bí sá mạng sàm bốt đấy đó thì chú bí sá mạng sàm bốt ớt thơ tam ớt thơ tam bỏ tớ thơ tam nè nà nè là tây nà nà tớ vinh vô lấy ra giả đấy nâng hay không thưa bón chỉ niệm thưa bón túc nông ca môn hay à lấy bón nâng rung chan mà chú nâng phía xa mạng xa mạng bột hay hay ọt skol nâu ở vây để chế phía xa thòn hay bỏ ọt skol phía xa thòn thế bó thì bắt dần mấy tư cùng chạm bằng nâng ạ vì chia ra dạy cực nâng mê nê ra dạy nó thế nhé tí bố ấy bán chỉ trời skol nâu phía xa thòn tiếp pro xung bây tập vào ông tra đăng nơi khnông lô có nói còn miễn sạch thông mắp bạc đế rụt nè hay sạch thông mắp bạc đế rụt nì bỏ ông xung đánh tăng tại bỏ ông cùng nơi vợ lệ mê nê ra dạ thưa nhẹ ở chỗ bỏ ông xung đánh tăng bỏ ông cùng nơi chân đo mò rò thằng ngày nâng bì bòn pram rùi học sạp phẩm phẩm chnam hay cầu ông bị bọn trung tra đằng ta sẽ thông mập bạc để rút đằng tịch đi cái chura na để dựng ọt đằng mà hà nói mê nè đôi mê hay vậy bây giờ dựng ta còn mong cái ta thơ sẽ đáy mê cho mọc buôn ta lăng mê sau tức đó việc bán pram chnam miền ca ấy trong yếu ta lộ đó là cái vị trí tới cái thằng đại thân đại họ ô miền ấy đó sai chân đấy đó sai chân giờ nó để dưỡng chuyện nhẹ bán phước bón tục không cao muốn nó bông nâng bỏ cốt chỉ miền tây nam mùi rừng tràn ở dưới một chút nữa bệ sa ma sam phật rồi bệ sa ma sam phật miền tây đằng trục thành đại thì mình chăng du mà đó còn tại bón để dưỡng phước tục nó cung nâng rừng tràn ở dưới một chút nâng bệ sa ma sam phật đối chân lâu như chân đây là hãy đòi dưới một chút bệ sa ma sam phật hay bọn ao thuê như thế dương ở thuê bọn ao thuê ấy đồng mà chú bọn ấy bọn ao dương thuê ấy bọn thà chóp thuê bà khơi nhé miền bọn thằng hôm nay thằng chạy nhé bọn hôm nay ta chóp thuê bà hay dương cho nên là chóp sẵn dân cơ nên chọc sẵn tại vì ông trông sắp đấy mà chọc thơ bà biết tại chọc thơ bà
ớt chọc rồi hốt đó mẹ nế họ và thêm thì ớt chọc thơ ba phát bầm pinh cổ xoan ở đó bồ bầm pinh cổ xoan ở đó bồ cứ cổ xoan ấy cứ cổ xoan để ớt miên ạ với chia đó cứ cổ xoan để bật bật tật nông phùm buôn đó cứ miên lỗ ớt ớt tà rã đó hay dương miên đại thơ tàm ấy anh nên à anh chân chu của ông ấy dân ắt thưa tàn của ông vừa lấy chợ ông đất non ở liệt băng kệ lê gì kệ lê nữa đại cái mày đó giờ một ngày miền đại kết thưa ấy đã bay liệt băng kệ lê đấy rương một kệ lê đó mà kết ở ắt lôi nó kết cái gì thưa ấy kết được rương ai tập ban chân nền ai tập ban chân nô ai trăng rừng ok kệ lệ đôi đôi ban kết đấy thằng mà thế vậy về để dân chua bỏ ăn hay dân ăn ban phở tam bỏ này nít chửi rừng cro thằng nã bỏ này nhớ bị pro pleasure từ căn bên này biến mình men chỉ pleasure rồi bỏ nẹt đo tệ tệ pleasure nít chỉ pleasure rồi bỏ prisama sampot pleasure để tranh ông pi vật đã pleasure để cầm chặt bằng đờ a về chia để đờ con ông phố cứ chỉ pleasure rồi bỏ prisama sampot hai bởi giới bạn chu prisama sampot hai giới ớt từ sai cố bỏ ăn để dân chạy pleasure nữa đây hai bởi ớt chạy để chuốc đôi chia mình chu chuốc nâng bỏ ăn hai bỏ ăn prap ăn pi ca liệt bằng đờ kể lấy dương ọt thơ anh ấy chụp đôi chế ọt ọt chụp chụp nâng bỏ ông ấy bỏ ông xong đánh ông phí bà đệ bà tia để chia xa ma bà đệ bà tia dương ọt thơ tạm và anh ấy bị chụp đôi chế ọt ọt chụp chân rương bông để thơ chọt ở đây à phải chia được nóng phúc đi vì mình là chân nói mũi xong khăn lõ để bọn nâng ai ở dưới chúa Prisama Sampot vô lê ra giá hay đó là dưới chúa Prisama Sampot ấy si song hiện là cái này ta hơi dưới sức đạp nệ đợt tê rư cơ dưới trời màu sức đạp Prisama Sampot dưới sẽ cục nệ đợt tê rư cơ dưới sẽ cục Prisama Sampot dưới sức đạp thò nệ đợt tê rư cơ dưới trời màu sức đạp thò Prisama Sampot vô lê nhớ dương pro tệ bắt tam thọ niệm đợt tây rư cử dương tự pro niệm bắt tam prisama sanput ni vi si song trong cả lại nên ban vi ác móc cầm chặt bằng nợ ác vết chia bàn cả hai dương cầm chặt bằng nợ ác vết chia bàn hết cố soi đi cả lại ọt miền ác vết chia nâng anh để vừa ở dương hấp trên ông pi phúc hấp trên ông pi võ đà sắp bàn đây ở để cho nó bàn cái đắp tiện khả năng nộp tiền ở bảo phê đó được cái vô cái hình chân á cái đăng chân cái sắp bàn đá cái vô hình chân á hay cái pro thì bắt khẩn á để cầm phong thì cầm phong sắp đó về để bỏ ông xâm lại cho cứ rồi mới xâm lại mẹ phòng bóng bay mơ buôn bóng nhẹ đói cái vô dạng nâng sôm ăn một mô tết ni ความถึงหลายเป็นเปรียบที่พักไปดูที่ระบบแห่งกาสเอาหน่อยเด็กน้ำนี่ดูที่มีความบางแต่ตัวเลยเอาสอบตึกไปถึงน้ำเอาที่จับของกันตึกตาให้ในอย่างนั้นกาสำหรับตัวโพธิสนาของไทยเงียบรอมโดยมองตัวไทยอันเดียวกันนะฮะตึกเดียวประนาตัวคนไทยตึกแต่ในภพนั้นเกิดรถจินเจนในเมียต่าง Trong đó trong sài mình học sâu ăn mô tân yên.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.